Hello guys, narna hai lamsoga ani YouTube channel ke dini tewacha nong ni bagai video tubi phaya sabka buni bihik bai buni busai kharmano tui nong ni buskango kok thaija thaini share khaina ni hinai salbrum no akai suka busai na khibi kharpha bihing na khibi kharpha obo mang soli uitong narok kicha wansuk bai sinaba tei bufuru wansuk sinai narok omo hakke mang da deli mang tongnai ni musung naidi narok tabuk omo hakke na bihing na khibi kharo busai na khibi kharo bo jaga khai tei bo bono khai kaham manchi nai sala narok bihi khame hi khnabo tek wini buri na klang khar thangano busai hame hinai khnabo tek wini Celana kalian khar thangano tei narok bo jaga khai kaham manchi nai sala narok kicha wansuk na ba omo hakke mang da narok tongnai ni musung si deli mang tamo samajuk no khok khar no tamo buni bihing no khok khar no omomang sida homno choli tongai kha chaya hini tongmani no haipano mas hawa narok no tamni hingke nung tei bo jaga kaham manai sala kaham jotono kebo hamya kwrui buri bo kaham chela bo kaham nung tongmani kaham hingkai haisi narok khnadi kaham kai ani kok nung o buri no je nini khogwi klangma buri no hamjangma haike no nini bihing no hamjakla bono je asuk hamjangma rima sukno nini bihi kaina no hamjak kamuya da tei buri no sanai nung o chula khogwi kharma no hamjangma sukno nini busaina hamjakla nini busai kaina no hamjangma rigla kamuya da borok kaham hini estra tora tongba borok kaham ba nungsi sinamnai nungsi nini bihing no kaham sinamnai tei nungsi nini busai no kaham sinamnai narok kicha wansuk naila narok ka hinna bo hamlia ang bono khibui tei kuini chalabai thangka hangkai ani santingani hinai kintu ungla 2-3 বছর 4 বছর 5 বছর ni pore hingkai haina hai nini je nogo tongmani theke hamya aboni theke tei double hamya phayana nini songsar nung saisi mayako tabu khadro bo hangkai to kaham no sikli puila sikang hamjak laima hai kaham nong nai kintu 4-5 বছর ni pore o busuk jora nini nukhungo hamya tei naslema jolima bebak no phainai opuru hingkai nini je o puila sikang busai kejamno nung muitung nai tei nini bihik asol no bo nung apuru kai muitung nai ani bihik no kaham tei ani busai no kaham ni norok wansuk di saijung no ang tei mo hai unglia ni bulgo simano abo camera buskang mo phaina nangya kuno jaga phaina nangya buino bo kem no map sana nangya obo hamna ni bage abo ba nijini sasi bile ang tei mo hai unglia ani bihik je agi tongmani ang bo baino kaham kai tongnai hini saijung no bukhawa mo ani no bulung kha nei nung saijung no wansuk ka hangkai belekhe no saw karon nung wansugui kaham khai nini bihik no agi puila phuruni haikena hamjang mari kahangkai nini nukhungo suki santi bebak no phainai tei nung bai bo nini bihik daily no khushi tongnai buri no bo saw nung je o chola khogwi klangma no hamjangma haikai nini busai no hamjangma maya joto ri tongkhangkai haino nini busai bono no hamjaknai tei agini haikeno puilani haikeno no hamjaknai omo haike tongnai la kebo phano no omo haike sayako tini ang nong buskango sana bagui phai
tongui mali angui daily mang YouTube Facebook viral bihik busai buni busai na khogwi kharo buni bihik no khogwi khar thango omo hai mang hijak ke khorke pon norok ma saya mo hai ke video bo sanam ya tini ang no puila norok no omono tui video sanamo ang sam hai ke norok wa he tong maila khariya kare tei kaisa kok joto tabuk bo buni bihik no hamjagui tongo tei buni bihik bai choliui tongo tei buni busai bai choliui tongo hingkai norok sabdan wngthangni tabuk ni hoito no কিন্তু সাবধানে হ্যাঙ্গাই নরক বিরমান মানাই ভবিষ্যত কেব খাইগলাক নিজে নিজে ইসাই ইসাইনো নংনি নুখুঙ্গ বিরমান ফাইনাই যে খারনা হি ওয়ান সুক তংনাই রক 응의 마는 농니 누쿵 거 가자 깨세 깨랭 구뚝자고 누쿵 싸야니 어버저더니 누쿵 거는 কিন্তু আবো নং নিজে নিজে সাক সাক ন ম্যানেজ খাইমা দংনা आं साम हाइके वाइसा तंगनाइला निनि बुसाइनो आदर खाइदि निनि बुसाइनो माया खाइदि तै हामजक मारिदि बेबाक न जतन रिला निनि बुसाइ हाइनो बुखा कलाइसा हाइनो हामबै थानाय दातिन अनग आयं वाइसा उयं वाइसा थां तंगने हाइनो निनि गाना मां तंगनाय नों हामजक मा कुपलुं दिखानकाय निनि बुसाइ तै कैसे बुरैनो बसाव चलाना बसाव तै कैसा nin bihik nono kutuk fan mang thana ba nukhung sai ni hini fan mang thana nin bihik no nang hamjong ma kupulung rila haina buri rok bukha kalai nono bo haina hamjok ma riwana te nin nukhung ga bo santing nai norok wan chukdi norok tabu 20-25 বছর 27 বছর 30 বছর 32 বছর নরকি তাবু ওয়ান সুগিয়া হংকাই নংনি বুসা বুতিনি ভবিষ্যৎ তাংনাই সালা নরকি খারো হংকাই নংনি বুসা বুতিকে তাংনাই কাহাম হিনে আলাদা হাসাকা বরক তরা তংবা কাহাম আনি বিহিগ্ন নিনি বিহিগ্ন সোনামনাই চেলারকসি nung senamna rung yang gani bihik hamya nung na buri bahayna nini busai hamya pangthun kaham pangthun sitara pangthun nung si senamna ya bujota hayna thiging thana abuni bagani nang sawa oma hayrok ungmani saya bebakno norok wan chukdi bukhawa sajung i ang mo anino sayang kha ani no oina ingkha ngoma hai tong sitra tei bono nukhai bono naithotok nugui bukha wa hamya wansuk mane ani no sayang kha nei sajung no babui teisa kaham ni lama ni phas ni haikena nung kifilei ni songcharo kaham kai tongna ba abu bui sana nangi bele nung ni sak no wansugi mano खाखायो नरक गानि मकक खनावै किसासु वानसु गान हुनै तै कैसे कक सानानि मुसुंग नरक आनि म भिडियो न गोबां जतो जागा न शेयर खाइदि तै आनि YouTube चैनल गटाल मनो सब्सक्राइब रक खाइदि बायदि तै सपोर्ट खाइदि नंनि बागै तैबो भिडियो गाहाम तुनानि बागै तै कैसे कक हुनके नरक भिडियो त नायफानो सब्सक्राइब रक खाया gai subscribe khaya tathangni video bo naikhan gai subscribe bo kaisa khai didi abo norok no saimano gai si nang aja go video ang upload khai kan gai no nang aja ga notification thanan bagui si nang sawo gai khakhayo norok ani kok joto no buji bai khina gai norok joto no kaham tongdi hambai